Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Ya, lôn tuan muliakan Abu dan tuan muliakan seluruh gurée-gurée bandum, meusti lôn tanyong, nyang laén daripada nyang pembahasan nyang uroe nyoe. Nyang menyangkut dengan istilah ulama sufi, na peuet macam. Tama, khauf, raja, ghurur dan tamanni. Cuman khauf dan raja, sebagaimana ka lheueh Abu jelaskan nyang seulapeh, minna ilallah, minallah ilaina. Cuman kalau muphom tuan, nyangkut dengan ghurur dan tamanni. Demikian Abu. Nantong. Putra bak khe nyan. Oh, khauf, raja dan ghurur dan tamanni. Khauf. Ghurur. Khauf, raja, ulang. Ghurur, tamanni. Urut. Ghurur. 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 Ghurur niko? Ghurur. Ghurur. Dan tamanni. Betul. Jadi, yang maksud jih? Yang khauf dan raja ka lheueh Abu jelaskan, minna ilallah, minallah ilaina. Cuma nyang dua boh tu, hana agak muphom tuan, penjelasan bak Abu. Ghurur. Tamanni. Dan tamanni. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Biasa takalon geupeugah istilah lé ureuëng sufi, setiap insan itu dia kepingin supaya Allah mempernampakkan barang nyang ka neupeugét di dalam ilmu azali. Nyan hana ureuëng nyang hana. Pakon? Karena barang nyang ka neupeugét lé Allah Taala dalam ilmu azali hana tateubi lé geutanyoe, hana tateubi putra. Tapi barang nyang ka neupeugét lé Allah dalam ilmu azali pasti na nangko. Tapi bandum nyang ka neupeugét nyan ingin geutanyoe beutateubi, beutateupeue keu sawa dan ubena rayeuk. Meunyoe dalam bahasa Quran, "Yakhtassu bi rahmatihi may yasha." Semua geutanyoe ka neuteuntée lé Allah Taala nangko. Droe keuh pulen, gata nyoe pulan, gata nyoe lagée laén. Nyan mandum ka lheueh yakhtassu. Kemudian ingin geutanyoe lé geutanyoe manusia, barang nyang ka neupeugét lé Allah Taala, rahmat Allah nyang ka na, ingin ubena rayeuk keu sawa. Nyan ilée muphom niko? Ka. Kemudian karena nyan ingin lé Allah Taala keu sawa dan ubena rayeuk, maka kemudian tangieng teuh bak ayat nyang laén, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Meunyoe tangieng bak ayat pertama, "Yakhtassu bi rahmatihi may yasha," geutanyoe hanya ingin supaya, supaya, supaya. Satu, dan yang kedua adalah bila neupeuleumah lé Allah Taala itu, keu sawa nyang ka neuteunteekan, kiban nyang ka neuteunte, pajan nyang ka neuteunte, nyan keumeunan. Sama dengan geutanyoe laén, nyang kon yakhtassu, meunyoe atra nyan hana geuteunte keupada geutanyoe, sampai ngon beurangkajan hana. Watée ujong-ujong teumpat nyan, peue atra nyang harôh tasikapi? Hana sapeue na peureulée useuha. Hana sapeue na peureulée gurisan. Hana sapeue na peureulée peugét peunyeubab. Karena tunggu mantong peue atra yakhtassu. Ka, kalon ayat nyang keudua. "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Nyan barang nyang gata preh langkah lôn keubah lé lôn. Keu sawa lôn keubah, peue atra lôn keubah, nyan barang nyang ka tapreh, nyang tapreh-preh lé gata nyan, qaribum minal muhsinin, lôn peugét keu ureuëng nyang tem peubuet imbalan. Ya. Muhsinin kan ureuëng peubuet-buet kan? Au tangieng keupada nyan, geutanyoe harôh na tamanni singoh peue lôn peugét. Lusa ho lôn jak. Harôh na nangko. Pakon keu jeuet na? Karena adalah neupeugah lé Allah Taala barang nyang ka neukeubah bunoe, nyan leubeh toe keu ureuëng nyang tem peubuet. Man meunyoe troh kira-kira nyoe tapeutheun hana lôn peubuet, neupeugah nyang neubi keu soe nyang tem peubuet. Watée neubi keu soe nyang tem peubuet, geutanyoe teutap peunan keusimpulan teukeut, nyoe nan bah lôn peubuet. Lagée-lagée ngon lôn peubuet akan neubi lé Tuhan nangko. Bunoe bak ayat phon, hana meudaleh ngon buet, tapreh keu soe troh nangko. Meunyoe meunan, bak geutanyoe jeuet nyan, jeuet. Apakah dengan rencana nyan menghasilkan barang yang dahulu, atau dengan rencana nyan itulah tanda jih ka hasil barang dahulu? Na muphom, no? Asbab dan kira-kira usaha, termasuk doa, nyan kon untuk menghasilkan barang yang dahulu. Kon menghasilkan ma fi ilmillah. Kon untuk menghasilkan barang nyang dalam ilmu azali. Tetapi peue atra nyang terjadi asbab dan peurang-peulin dum, itulah tanda, itulah tanda hasil barang ma fi ilmi azali. Ka meuteumé. Hana tatamong dalam doa. Hana tatamong dalam doa. Nyoe nan barang nyang ka dalam ilmu azali keu trang tanyoe nangko. Hana tanda bak tanyoe nangko. Ha. Hana tatamong dalam jak meurunoe. Barang nyang na ilmu azali keu son jok malem tanda bak tanyoe ka eungkôt. Hana tanda bak tanyoe nangko. Meunyoe meunan, apabila eunteuk neupeulahé lé Allah Taala bak geutanyoe, peue atra nyang neupeulahé jih sama dengan jih adalah nyang neupeulahé nyan kon ngon nyan até. Tetapi nyan adalah tanda ka até. Nyan tanda até. Pakon? Hanjeuet ngon nyan até, tapi nyan tanda até niko. Sawai reuncana ngon peunentuan niko. Sawai niko. Awai reuncana dudoe peunentuan, awai peunentuan dudoe reuncana. Awai peunentuan niko. Peunentuan dalam ilmu Allah kadim. Bak watée peunentuan, droe keuh nyoe, droe keuh nyoe, droe keuh nyoe, droe keuh nyoe. Bak watée neuatô lé Allah Taala dalam ilmu kadim hamba seukian miliar akan lahé, maséng-maséng, maséng-maséng keu ka lheueh na dalam ilmu Allah niko. Ureuëng ka na. Kalau usaha, leubeh lom na ureuëng kalau na niko ka. Ureuëng kalau na doa. Nyoe nan ngon na dudoe, ék gadôh barang awai niko. Meunyoe istilah tasawuf kheun, deungon datang lahé hana mungkin akan gadôh sabé. Han gadôh niko, meunyoe lagée nyoe sama dengan jih ngon buet dudoe, iubah atra awai. Buet dudoe nyoe kira-kira jih deuh bak ureuëng. Buet awai itu adalah ilmu Allah. Meunyoe seucara lahé, ngon kareuna geutanyoe nyang hana teuntée beutôi, gadôh atra nyang ka takok beutôi, nyoe sagai hai patéh niko. Maka geukheun teuk doa itu tidak merubah qada-qadar. Peue cit, doa dan usaha itulah tanda, tanda itulah qada-qadar. Ya. Karena Allah neupeugét qada-qadar kon makasid. Tetapi Allah neupeugét qada-qadar dua peue, makasid dan wasail. Wasail niko. Meunyoe Allah neupeugét makasid dan Allah Taala juga neuqada-qadar wasail. Peue atra wasail, peue atra makasid. Meunyoe makasid jeumot, wasail, meunyoe makasid kaya, wasail jeumot niko. Meunyoe makasid kaya, wasail jeumot, hemat, jujur. Meunyoe makasid gasien, wasail, nyang jalan niko. Meunyoe ka neupeugah, oh, itulah mempernampakkan, itu tanda makasid, kah gasien niko. Nyang laén, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ini wasail. Nyan meunyoe lagée nyan, geutanyoe singoh neupeuseulamat iman lé Allah Taala niko. Hana taroh meusigoe bak tanya bakri, tanda peuseulamat hana, tanda seulamat hana niko. Jadi meunyoe meunan adalah nyang lahé nyoe kon geukheun teuk barang lahé dudoe untuk menentukan barang awai. Jadi meunyoe meunoe tapike, seakan-akan di satu sisi qada-qadar di laén pihak adalah dalam usaha. Tapeutimang qada-qadar deungon usaha, nyoe hék that niko. Han ta-usaha, ka neuyue lé Tuhan niko. Até ta-usaha, kon ngon jih hasé niko. Tacok niko. Ka niko. Jeuet hana peue-peue niko. Tapi enti ka tapeubuet, bék tayakin ngon jih hasé. Meunyoe ka tapeubuet, berarti ngon jih tanda ka hasé. Meunyoe ka hasé meudeuh teuk, ha, nyang ka iéh saboh tingkat teuk. Meunyoe ka hasé hana musti deuh, na ka na deuh. Hana na niko. Yang penting di dalam droe jih ka na realisasi. Ka na, ka lheueh na di dalam persiapan. Realisasi ada bak anggaran nanggroe nyoe kon lam buku APBD ka iteubiet niko. Ikeureuja pajan lé kontraktor? Teugantung hasé kontrak niko. Meunyoe kalau hasé kontrak, mana na niko? Muphom hasé kontrak kan? Pajan kontrak, tanggai 1 buleuen 5. Meunyoe awai banyak hanjeuet niko. Pajan kontrak, enti umu keu 40 baru luntueng. Ka watée nyan baru neubi. Atau meunan kon meunan kontrak, atra droe keunan yum, kontrak pajan singoh uroe akhirat lom bayeue. Ka singoh. Pajan hasé peugah kontrak Tuhan niko. Man tapeugah hana geubayeue-bayeue niko. Kontrak keudeh uroe akhirat peue bayeue hina ureuëng niko. Karena meunyoe cayée hinoe icok lé gob kan. Alèh tapakèk keudroe dua lhèe thôn meuninggai icok lé gob. Meunyoe cayée singoh, keudroe mandum tu. Itu meulakan ke? Itu meulakan ke? Han. Tapi doa tanda kana bak Azali. Oh, ya. Ya. Jadi nyang lam ayat nyan geupeugah, "Ud'uni astajib lakum," talakée lôn tueng. Hana neupeugah talakée lôn bi. Ya kan? Ya, ya, kan? Bak ata penting bukan neutueng, bi. Nyan hana jak tato lé geutanyoe, hana geuyue. Dan kira lam Quran, "Ud'uni u'tikum," nyan jeuet tatanyong, "Kalimah uroe Teungku meudoa teuh talông." Nyan jeuet. Kiban? Kiban? Lôn bri, kiban bunyi hadis? Kiban bunyi hadis tu? Kan matan jih kiban? Kiban? Ud'uni. Lheueh nyan? Was'alni, lheueh nyan kiban? Kiban teuma? Kan kata-kata astajib. Ha, teuma dengan bakri. Meunyoe neukheun u'tikum, itu adalah kana ék tingkat keudua, neupeugah Nabi. Meunyoe ka neubi, tanda ka neutueng, teuntée nyang pokok jih adalah tueng, Teungku. Meunyoe saboh ibarat tanda ka neutueng, ka neubi, itulah tanda ka lheueh tueng, hana mungken bi gohlom tueng, Teungku. Awai tueng ilée. Meunyoe talakée beuneubi, nyoe salah ngon adab. Pakon? Karena Allah Taala neupeu kon kheueh lôn keupeue jak bi keudroe keuh. Atau memang kheueh nyoe keupada gata keupeue jak peuingat lôn, lôn neupeu droe keuh gohlom na nako. Tapi meunyoe kira-kira yue lakée, nyan geuyue nako. Karena meunyoe yue lakée, mempernampakkan kelemahan. Meudoa mempernampakkan kelemahan. Minta barang nyang gohlom na mempernampakkan seakan-akan taberitahu balek, "Lôn gohlom meurumpok tanyoe nako." Nyoe hana adab kheun. Meunyoe nan bandua tetap sapat antara ud'uni astajib lakum ngon ata Teungku meucukait Teungku, as'alni umpama u'tikum, itulah makna. Satu sisi menyatakan adalah yang pokok ud'uni astajib. Akibat daripada ka ijabah, maka u'ti. Ya. Sehingga geutuléh bak laén, salah saboh daripada tanda ka geutueng dan salah saboh daripada ka memang na yum atra gata, roh tameudoa. Nyang ka geupeugah nyan. Meunyoe taroh tameudoa, nyata nyang kana. Man pajan geubi, itu hak Allah Taala. Karena makbul, yaitu adalah hana musti neubri in mas'ul, hana musti neubri bak watée adalah soal, hana musti neubri sejumlah nyang tasoal. Nyang penting neubri. Meunyoe geutanyoe nyang lakée kira-kira jih hana cukup persiapan, mungkin asai 'et hareuet yum, hareuet su. Meunyoe nyang meulakée nyan cukup syarat dumpeue, mungkin kon ubé talakée neubi, kana sidroe that nyang teurimong ureuëng kaya that. Meunyoe meunan ka lakée bak lôn, nyoe pat ka lakée 10, ho roh péng 10, cok 100 pat. Pakon teuka kasih sayang antara ureuëng lakée ngon geutanyoe nangko. Man meunyoe meunan idong cui tangan jilakée teuh péng 100, 10 tajok pakon, adab hana sép nangko. Kan biasa nyoe jak nangko, hana treun teuh honda nyoe, ho rot jurông nyoe nangko. Ha, ipeungeut teuh nangko. Pakon, tatreun beugöt lah ilée nangko. Ya. Nyan meunyoe ka treun beugöt nyan baki, na liku-liku nangko. Na dua ho wét nangko. Keu lingon keu antak that cukup salah keu ya. Pakon, karena tabri hak gob nangko. Meunyoe bak pos tentara nangko, kalau nangko tuléh nangko, bak pos tentara nangko. Nangko lah, anda sopan, kami segan, tuléh kan? Ha, nangko lah. Pos tentara mana tuléh nyan nangko? Anda sopan, kami segan. Tapi balik, ama, anda angkuh, kami segan. Meunyoe ngon ureuëng meunan, meunyoe ngon Allah nangko, nyang rayeuk lom. Gaya je ni. Takzim kepada Abu dan gurée-gurée babandum. Nazam nyang pernah takheun-kheun dan meutuléh dalam kitab Muraqil Ubudiyah, Lamyah Talim, Abu. Jadi maksud Nabi hana meulumpoe nyan kiban. Kemudian bak masalah wala yura asru baul. Meutakheun nyang ka biasa takheun-kheun deungon irama nyan, berarti neutoh ék hana bekas, bekas santan. Nyan sagai Abu dua boh. Nyang bukon dua boh pertanyaan nyan. Nyang saboh teuk, peue hikmah oleh Allah neujadikan lidah bak insan nyoe saboh, hati pih saboh. Kemudian geulinyueng, gaki nyan ta'addud. Nyan sagai Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalimat lam yahtalim sesuai dengan bawaan droe jih. Tanda balek ureuëng agam beda ngon tanda balek ureuëng inong. Tapi bandua-dua, dua boh tanda. Toh nyang awai troh nyan keu balek. Ureuëng inong tanda balek 15 thon atau teuka halangan. 9 thon ka halangan, ka balek, ka balek. Hana payah preh 15. Troh 15 gohlom na halangan pakri, balek, balek. Toh nyang awai niko. Ureuëng agam adalah balek ngon dua cit. Yang pertama ngon 15, yang kedua dengan Hilmi. Muphom Hilmi niko? Meulumpoe ka meusapat ngon ureuëng inong niko. Umu gohlom 15 tapi ka ilumpoe di meusapat ngon ureuëng inong niko. Nyan bak Nabi nyang lam yahtalim nyan ka tanya nyang hana niko. Jadi makna lam yahtalim nyan ka nyang hana. Jih nyang meulumpoe putra singoh bak prang-prang niko jih kon Hilmi, jih Ru'yati. Man, peugah takheun lam yahtalim Nabi hantom meulumpoe, geuinteureu lé ureuëng laén peue peugah hantom meulumpoe lé. Padahai ubé raya dali watée prang, prang, prang kan leupeuleumah lé Allah Taala, gata meunang singoh keunan lam seujarah niko. Peue hana geubaca seujarah nyan, meunyoe meunan geutanyong nyoe cit. Tabalek tanyong, hana teupeu makna ihtilam droeneuh. Laén nibak lumpoe, hana teupeu makna ihtilam, meunyoe ihtilam makna jih kira-kira lumpoe ngon singoh ho tajak putra meurumpok, berarti basa Arab na muphom. Meunyoe meunan geutanyong niko. Jadi meunan bak Nabi putra nyang hana lumpoe bertemu dengan ureuëng inong niko. Meunyoe bak ureuëng agam, na niko. Ka 15 hana atra nyan, berarti balek ngon 15. Tapi umu 12 ka na atra nyan pakri, balek ngon 12, ngon ihtilam. Itu makna ihtilam, lam yahtalim. Yang kedua, wala yura asru bauli fi na'li pakri. Ha, pakon keu meunan wala yura asra. Ha, karena wala yura asra adalah tuboh Nabi hai mumat najih niko. Tuboh Nabi hai mumat najih niko. Nyang keuneuk peugah bak tuboh Nabi hai dong bak siek keunan niko. Bak tuboh Nabi hai mumat najih niko. Neujak WC ubit, iya, dan WC rayeuk itu najih, tapi beukah hana niko. Pakon? Ka hana geupeugah hana toh iek toh ék Nabi niko. Hana beukah peugah kan? Nyan di lôn tuan. Kon hana neujak ubit, mon ubit, mon rayeuk na. Tapi wala yura asru kan? Asru baulin nyang hana. Kon wala yabulu niko. Eh? Asra baulin hana niko. Ha, dua. Apa tu? Pakon? Pakon lidah saboh niko. Pakon punyueng dua boh niko. Ka. Tutoe nyang jitamong bak geutanyoe dua macam niko. Artinya, satu tutoe dari satu pihak, satu tutoe daripada satu pihak. Di antara hikmah, hikmah ék bideueng niko. Hikmah buet Allah Taala saboh-saboh buet, buet padum boh hikmah. Meunyoe teubatas hikmah sama dengan jih gaya buet ureuëng niko. Apa? Uléh ubat nyoe 20 pue peunyakét teuka. Leubeh banyak hana lé. Allah hana meunan niko. Di antara niko. Masukan taudép lam donya dua pue. Na masukan dari Allah, na masukan daripada nanggroe niko. Apa niko? Atiullah wa uli amri minkum. Keunan niko. Kemudian adalah bandua macam masukan, na nyang gét, na nyang hana gét niko. Jadi bék sagai-sagai tateurimong ngon siblaih punyueng, asai nyang gét tadeungoe, nyang hana gét gob peugah hana peuduli, hanjeuet niko. Nyang hana gét pih tadeungoe cit niko. Kon tadeungoe buet hareuem maksud jih. Tutoe nyang hana isaran tadeungoe cit lé. Akhirnya tapeugah pertimbangan, meunyoe nyoe tapeubuet, meunyoe kon, kan. Adapun bak lidah, qulil haqqa, nyang nyoe kapeugah, nyang kon bék niko. Tapeugah cit nyang kon hanjeuet niko. Asai tapeugah meunyoe niko. Maka lidah saboh sagai. Nyoe di lôn tuan tapi niko. Karena nyan hana meutuléh niko. Meunyoe hana meutuléh kan masing-masing hikmah kan, Teungku? Masing-masing hikmah, Teungku. Demikian pula memandang, mendengar, memandang itu dua peue tangieng. Paki dua peue. Bak buet gét tangieng. Lalu taikuti. Bak buet hana gét juga tapeudeh. Pakon hana gét, Teungku? Patôt hareuem. Jadi sama dengan jih, dengan tinjauan dua pihak. Kalaulah yang pertama bunoe, kepentingan dunia tangieng, kepentingan akhirat tangieng. Apabila kepentingan dunia melinteung ngon kepentingan agama, baru la ta'ata li makhluqin. Tapi ngieng, harôh ngieng, Teungku. Ya. Meunyoe hana tangieng, dan Rasulullah kan meunan nyoe, Teungku. Neudeungoe Nabi, masukan neudeungoe mandum, mandum, mandum neudeungoe masukan, mandum pihak neudeungoe. Nyang toh, padahai Rasulullah keupeue neujak deungoe, Teungku? Karena hasil nyang neupeujak lé Nabi kon hasil musyawarah. Peue nyang neupeujak Nabi hasil wahyu, Teungku. Maka peue cit neupeugah, Teungku? Inilah mempernampakkan wasyawirhum, Teungku. Kalimat wasyawirhum fil amri, kheun Allah. Muhammad, kamu pakat. Lagèe-lagèe kamu pakat, hasil pakat geuyue peujak kan? Ada tangieng bak laén? Peue tangieng bak laén, Teungku? Ma yantiqu anil hawa kan? Jadi, pakon cit, di satu sisi adalah pokok buet, di laén pihak adalah kira-kira taudép lam nanggroe, Teungku. Di ulôn dua meunan, Teungku. Ya, cuman, meucéh nyan, hana musti, laén pih jeuet, Teungku. Asai hana meulinteung ngon nyan, Teungku. Ya, tamah saboh teuk. Ka meunan taudép, Teungku. Nyang penting peugah gét, peugah droe, Teungku. Nyan tapeugah lom gét droe tu. Na peue-peue, Teungku? Hana. Nyang bèk peugah hana gét gob, ka habéh, Teungku. Ya, kan? Nyang karu kon bak peugah gét droe, Teungku, bak peugah hana gét gob, Teungku. Man kheun keupeue neupeugah gét droeneuh sabe? Hai meunyoe droeneuh peugah gét, kana dua deungon droeneuh. Droeneuh pih gét, lôn pih gét, Teungku. Ha? Tanyoe nyang gasa nyang kon droe teugob mandum, Teungku. Nyoe nyang hana beutôi sagai, Teungku. Nyoe sagai nyang nyoe, nyang jeh kon mandum. Keupeue meunan, Teungku? Kan peugah nyoe jeuet jeh, jeh pih jeuet, Teungku. Pakon? Karena muara satu, Teungku. Kon muara satu nan kecamatan, Teungku. Leumah keunan, Teungku. Arah beurangkat saho, Teungku, kan? Rot noe keudeh beurangkat, rot deh keudeh beurangkat, rot deh keudeh beurangkat, Teungku. Peue teuma beurangkat meunyoe geutanyoe? Kon untuk menjaga Ahlus Sunnah. Ha, rot noe beurangkat keudeh, rot deh beurangkat keudeh, rot deh beurangkat keudeh, Teungku. Jadi bèk hana saboh jalur sagai, teuntang nyoe kon jalur nyoe keu Ahlus Sunnah mandum, Teungku. Pane jeuet meunan, Teungku. Teungku hinoe pun dan tuan peugah, Teungku. Di Teungku lam keutiek rayeuk di binéh tu, Teungku. Rayeuk dan lam keutiek tu, Teungku. Sipanyang udép Teungku di binéh tu. Lôn tuan siat sagai udép ngon tu. Tapi muphom sikap tu, Teungku. Teungku deungoe kan? Bahasa tu Teungku deungoe kan? Ya, di lôn tuan han teuh muphom makanya, hana beukon tu, Teungku. Inilah tu, Teungku. Nyoe neudidik lé tu bil hali, Teungku. Neudidik dengan sikap, Teungku. Ya. Padahai untuk terhalang leubeh rayeuk terhalang ngon nyoe ngon, kan. Teknik jih leubeh rayeuk terhalang ngon nyoe. Ngon adu otot leubeh rayeuk terhalang nyoe, Teungku. Ya. Nyan ban lôn tuan, Teungku. Kan meunyoe vonis, nyoe keumeunong nyang nyoe, meunyoe kon, hanjeuet minah jih hanjeuet inan. Bèk meunan, Teungku. Lagot. Nyan pat nyan. Abi nyang ka udép lam keutiek tu nyang meukat jih nyang pat nyan. Sama-sama tagumbu kamoe lé. Meunan neudidik di tu hinan, Teungku. Maka adak ka han malém ileumèe bak tu, malém sikap ka saboh untông, Teungku. Ileumèe han malém, sikap malém, malém ka jeuet, Teungku. Meunyoe malém dua ploh leubeh gét, Teungku. Nyoe kiban. Yang Mulia, ulôn tuan peureulèe jawaban karena buat keunan hukum puasa uroe nyoe gagal paham. Benar? Berarti peureulèe jawaban dari Abu. Karena ulôn tuan keunan hukum, tapi bahasa uroe nyoe gagal paham gitu. Ya. Tentang hukum fikah. Tentang hukum fikah bab pernikahan. Hukum pernikahan kebiasaan tanyoe nyang inong tapeunikah ureueng agam. Cuma watèe tateubiet u luwa Aceh, ulôn tuan ka lôn hadapi na padub-padub pat dan lôn hadiri pernikahan nyan, nyang agam ipeunikah keu inong. Nyan peu kheueh na sah nikah? Nyoe dari ulôn tuan peureulèe jawaban daripada Abu keu kamoe, mudah-mudahan kamoe akan muphom keumbali. Terima kasih. Lam kitab kan dua boh tulisan, ankaha ngon zawaja, kan meunan? Bahkan dalam rukun nikah. Rukun nikah beuna wali, saksi, lafai, dan beuna dara barô, beuna linto barô. Nyang jeuet keu lafai nikah dua peue, ada kala lafai tazwij, ada kala lafai adalah tankih. Takalon teutuléh pakri, zawwajtuka. Zawwajtuka. Kabéh nyan, ankahtuka. Ha, kiban ta-i'rab nyan? Peue lôn peunikah gata, peue lôn peunikah keu gata. Meunyoe ankahtuka lôn peunikah gata, sama dengan makna jih, jih tapeunikah ngon aneuk inong kan. Meunyoe ankahtuka lôn peunikah keu gata, sama dengan na laén nyang tapeunikah nangko. Di lôn tuan nyang tapeunikah nyang toe hak wali geutanyoe nangko. Bak soe na wali geutanyoe? Bak aneuk inong nyang keu nyang tapeunikah nangko. Bèk tapeunikah aneuk agam lé geutanyoe nangko. Di lôn tuan meunan nangko. Ha. Ankahtuka binti. Lôn peunikah keu gata binti. Kan? Kon lôn peunikah gata. Peunikah keu gata. Ha. Nyang inong tapeunikah keu agam. Beutôi nangko. Cuman nyoe keujadian nyang ka lôn hadapi, lôn jak u luwa Aceh, nyang agam geupeunikah keu inong. Lagèe tapeugah meunoe nangko. Ya, meunan. Nyang peutama, Teungku ka leupah u luwa Aceh nan jak-jak sigoe-sigoe kalon. Geutanyoe asai na TV, enteuk na sandiwara, ka na taeu Teungku. Na Teungku, enteuk nikah pura-pura keunan. Saya nikahkan kamu dengan ini. Geutanyoe, kai teuo laju Teungku. Tanyong sah, sah. Baca doa ju lé Teungku hakim kan. Kalau keu nyang agam peunikah Teungku, saya nikahkan akan kamu dengan pulan Teungku. Dengan mas kawin seperangkat alat salat juga. Aneuk agam peunikah Teungku. Teuma pakri, geutanyoe hana ileumèe meunan Teungku. Nyang na ileumèe adalah aneuk inong tapeunikah ngon aneuk agam. Terkecuali ankahtuka lôn peunikah akan gata adalah bi binti, lôn peunikah akan gata ngon aneuk lôn. Nyan meunyoe ngon sama dengan jih, kon keu jih tapeunikah, dua jeuet peunikah sidroe teuk Teungku. Ha? Lôn peunikah gata ngon aneuk lôn keu si pulan, droe keu sidroe, aneuk lôn sidroe, keudeh tapeunikah. Nyan, nyan. Nyang leubeh teupat pakri, bèk lôn peunikah gata ngon, lôn peunikah gata keu. Karena, pakon? Karena adalah hanté teuterjemah daripada bahasa Aceh, beubèk iteubiet daripada dua boh lafai ankaha ngon kira-kira zawaja. Zawwajtuka binti, meunan tan tulisan Arab nangko. Kiban? Hana gadoh nangko. Ankahtukaha. Ankahtukaha. Ha, lôn peunikah akan gata akan. Ha, jadi sama dengan jih si agam peunikah keudeh. Kon nyang keu ankahtukaha nangko. Meunyoe sikira hana geuseubut nan, han sah nangko. Terkecuali ha nyan maklum. Lôn peunikah akan gata akan si inong, soe jih, han sah nangko. Tapi ha nyoe walaupun maksud jih nyang keuneuk peunikah peue atra, ankahtuka. Keumbali bak ayat Quran. Falamma watara Zaidunil, meunan? Ankahtuka, ambil salah. Kiban bak ayat Quran nangko. Bak watèe ka neucre lé Zaid bin Harisah sang dara inong, zawwajtukaha. Lôn peunikah akan gata. Nyoe seucara lahé Rasulullah neupeunikah kan? Seucara lahé Rasulullah neupeunikah deungon ureueng inong aneuk angkat Nabi nyoe. Seucara lahé nyoe. Mungkin berdasarkan nyoe keuh geucok nyoe. Dan tuan tanyong deungon makna ayat. Falamma watara Zaidun, neupeunikah nyoe kan Kon linto barô geupeunikah, Rasulullah neupeunikah lé Allah Taala ngon nyan nangko. Neudhôt linto nangko. Kon dan nyang nan. Hana muphom beuet droeneuh meunan lom nangko. Idhôt nangko. Hana ureuëng ramé lom tanyoe nangko. Leumo kalon kiban nyang seubeuna jih, karena na paham juga, neudhôt. Hanjeuet meunan kheun. Maka nyang keudua kheun hanjeuet nangko. Seucara lahé Quran teuntang bak watée aneuk peunan peurumoh Zaid bin Harisah ka neupeugah lé Allah nyan ureuëng inong gata Muhammad, maka neupeugah dalam Quran, "Zawwajnakaha." Lôn peunikah gata hai Muhammad, ha. Tu hana kui. Peukricit na kui, "Zawwajtukaha," lôn peunikah keu kah Muhammad, lôn peunikah keu gata Muhammad, aneuk si pulen. Seucara lahé tangieng di sinan adalah keu wali nyang kawén ngon Rasulullah. Allah Taala keu wali kan? Nyan ka bala laôn sikeudeuek nangko. Soe wali ureuëng inong nyan nangko? Allah Taala peunikah nangko. Sehingga lahé di ujong nikah jinoe Abu Arusah, droe keu Tuhan peunikah. Hanjeuet roh yah ilée nangko. Nyan bala laôn nangko. Di tu hana kui Rasulullah neupeunikah ngon ureuëng inong nyan. Tapi tu na kui nyang bahwa arti jih adalah neupeugét maf'ul-maf'ul itu nangko. Daripada taikuti sang-sang, leubeh gét taikuti kiban peutunyok nangko. Di tuan-tuan meunan nangko. Ha, nyan tuan tanyong, ata nyan nangko tanyong dan tuan tanyong waktu nangko. Pin jaweueb tu meunan nangko. Ha. Itu lagée keu ureuëng beuet droeneuh kheun. Nyan kiban jaweueb nangko. Jan-jan meunan tu nangko. Ha. Beumuphom bacut surah kitab meunan bék hana jeuet nangko. Tatanyong nyang ragu-ragu, meunan jaweueb nangko. Hana peugah lé po atra kiban muphom nangko. Kan peugah beumuphom bacut surah kitab bék nyan nangko. Nyan hana peugah lé kiban nyang beutôi nangko. Maksud nyang lagée nyan kan teusalah lé nangko. Di lôn tuan, han ék droe muphom jeuet peukawen ureuëng agam ngon ureuëng inong nangko. Kon makna inong tadi inong peukawen nangko. Nyang tapeunikah ureuëng agam adalah ék droe muphom. Nyang tapeunikah adalah ureuëng inong nangko. Pakon? Karena nyan adalah man tawalla. Soe nyang takeundali deungon urusan tu? Jih lah tapeunikah. Nyang keu jinoe ka ipeunikah lagée nyan, Abu, kan pusah han sah. That tapeugah meunteue tanyoe nangko. That tapeugah nangko. Meunyoe ijak bak geutanyoe bék meunan tapeunikah. Ka ipeunikah lé gob ideh pakri. Taneuk marit lé geutanyoe, panyang that urusan. Meunyoe han sah pakri, paki gob. Kon dalam artian takot bateue nikah gob nangko. Panyang that bak jaweueb nangko. Lagée lôn peunikah gata ngon. Nyan, watée mungken jameun watée beuet-beuet hinoe almarhum Abu Ploh Gadeng kayém neupeugah kan. Hanjeuet lôn peunikah gata ngon, arti jih lôn peunikah gata keu neupeugah lé Abu kan. Ha, lôn peunikah aneuk lôn keu gata, bék lôn peunikah aneuk lôn ngon gata neupeugah. Peugah Abu meunyoe lôn peunikah aneuk lôn ngon gata, na sidroe teuk ureuëng keu lhée ka soe tajok keudeh. Keupeue peugét meunan? Takat tuan-tuan, huköm bak nikah leubeh neucis daripada huköm pat laén. Huköm bak bab nikah leubeh neucis bak pat laén. Meunyoe pat laén jeuet, bak nikah jeuet. Sehingga tu neucok keusimpulan, wakilah ngon HP tu han tem. Iban? Ha, iban makna jih? Antakan ankahtuka biha, meunan keu ka? Ankahtuka biha. Lôn peunikah gata ngon jih. Teuntée nyang peunikah ureuëng. Tapi kon keu lôn peunikah gata ngon. Nyan keu ureuëng agam peunikah ngon ureuëng inong, kon na keu? Nyoe. Ya, tapi tu hana meukawen, hana tem meunan makna lôn peugah bak droeneuh. Lôn peunikah akan gata akan si pulen. Sama dengan gata lôn peunikah ngon si pulen, Teungku. Ka. Maf'ul ho jatuh buet. Daraba Zaidun Amran. Sama dengan adalah jatuh buet ateueh Amrun. Sama dengan ikona, ha, sama dengan nyoe jatuh nikah keunoe, Teungku. Jatuh nikah ateueh si agam jatuh nikah. Nyoe, Teungku, nyan alasan peugah itu han tem. Ya. Ka sép. Ka buka doa ni.